Iti Region 1 road clearing operation agtultuloy ang may patpatumpal, ijay La Union. Panagridam iti layos, may balbalakad. Kabayatan na dumanon iti 6 ti infra projects at dinadal ti bagyo kan habagat iti nasao ariyon at da detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Kagidan ti agtultuloy a panagtudtudo ijay La Union na nang rugimatan ti road clearing ken landslide removal operations ti Provincial Engineering Office kadagiti apektado a komunidad. Babaan ni ito'y malukatan dagiti kalsada para kadagiti residente ken relief operations ti lokal a gobyerno. Karaman kadagiti nawakni tanda ti Kilat River area iji Barangay Bumbuneg San Gabriel, kalkalsada ti Burgos, Barangay Sibuan Otong San Fernando, ken Tagudtod Baay Road ijay Bagulina. Kabayatan na, mabalbalakada nagiti residente ti La Union nga agridam iti posible a panaglayos iti lugar, gapoy tagtultuloy a panagtudtudo, nang runa kadagiti asidag iti bantaya, low-lying areas ken waig, partikular iti Amburayana, Baroro, Lower Bawang ken Aringay. Iti monitoring ti Office of Civil Defense iti nagbalin nga epekto ti bagyo ken habagat kaadwan kadagiti nadadael a flood control projects ket nai-record iti Region 1. Iti datos, 64 ti nailistaan nadadael a buklan ti 25 iti Ilocos Sur, 17 iti Ilocos Norte, 17 iti La Union ken 5 iti Pangasinan. Iti matbeneg ti agrikultura. Nasurok 5,000 nga hektarya dagiti nasurok 11,000 amannalon iti Region 1 tinaapektaran ken nadadael. Nasurok 244 million ti lugi ken nasurok 3,000 metriko tonelada nga ani ti pukaw da. Tinasa o alugi ket buklan iti 13.97 million iti infrastruktura, 75,000 iti machineries, 48,000 iti cassava, 98.9 million iti rice, 65.2 million iti high-value crops, 53.65 million iti irrigation, 12.52 million iti mais, ken 1.25 million iti livestock ken poultry. Kabayatan na, agtultuloy mo ti panangidanon ti Department of Social Welfare and Development Region 1 iti tulong kadagiti pamilya nga apektado iti naglabas a bagyo ken habagat. Nasurok 59,000 a food ken non-food items ti inwaras da kagidan ti relief operations kadagiti lokal a gobyerno. Iti datos ti ahensya, nasurok 36,000 iti Pangasinan, nasurok 19,000 iti La Union, yen nasurok 8,000 iti Ilocos Sur. Sigun pay iti ahensya, nasurok 2.5 million pesos tinaka-standby a funds ken naka-preposition da iti nasurok 143,000 a food ken non-food items a nakasagana a maiwaras kadagiti LGUs a nakaro a naapektaran ti weather disturbance. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian.